Эвенкийский праздник Бакалдын диэн буола турар биһиэхэ. Обрядтары бара турар бу буолар обрядпы себек мо диэн сири кытта бииргэ сибээстээх арыыннан сотоҕун баҕа санааҕын этэн бараҥҥын барыта үчүгэй туһугар диэн дьэ бу обряд ааһабыт. Биһи бастакы обряды ол туох чичипканы ааспыппыт, священный таба табаны кытта дорооболоһон ааспыппыт уонна бу салама баайбыппыт баҕа санаабыт туоллун диэн уонна туох эти имтыы диэн эти уокка эт бэрсэбит. Бу кэлбит туох баар дьоҥҥо барытыгар эт биэрдибит, ол эти кинилэр костюм костюм уокка бэрсэннэр ону сибээстэстилэр. Бу Себекмо диэн именно арыыннан, сыалааҕынан бу маспыт, специальный маспыт кинини специально маннык үөһэттэн алдарааҥҥытыгар дылы имэрийэн, арыыннан сотон, сири кытта сибээстэһэн сибээстээх буолуу баҕа санааларын этэн тураннар бу маннык хотоллор. Түүн күнү көрсүү диэн буолбута. Ол онно сүүстэн тахса киһи кыттыбыта бөөлүүн үс чааска. Ол онно эмиэ ол туспа обряд күнү көрсүү диэн. Бу буоллар ол күнү көрсүү диэн күнэ атаарбыппыт үс чааска уонна үс ааһыыта уже күнү көрсүбүппүт. Оннук онтон бу буоллар Күнү уже күн тахсыбытыгар күнүс күнү көссүү диэн туспа маннык эмиэ обряд буолар. Ол аны салайан кэллим. Бу билигин биһиги аан бастаан Кудьай таба нөҥүө, ол аата Ытык таба нөҥүө биһи дорооболоһуу сиэрин туомун ыыттыбыт. Хаһан даҕаны эбэҥкилэргэ ытык таба баар буоллаҕына, ону биһи сэбэк орон диибит эбэтэр сэбэк просто сэбэк диибит. Ол сэбэкпит баар сиригэр туох даҕаны кир-хах суох буолар, ыарыы тутуу суох буолар. Ол иһин маннык бу табалар бааллара дьону сүрдээҕин үөрдэр. Киилэр итинник табалаах дьоннорго сылдьалларын куруутун сүрдээҕин сөбүлүүллэр. Онтон Чичипкаан диэн Чичипкаабын диэн сиэр-туом оҥордубут. Итиннэ ааспыт дьоннор аан бастаан төрөөбүт курдук буолаллар. Туох баар кирдэрэ-хохторо эмиэ хаалар. Киилэр буоннан бараннар саҥа төрөөбүт дьоннор курдук буоланнар көстөллөр. Ити кэнниттэн Хулганни диэн обряд ыыттыбыт. Ити аата биһи ыйбыт быатын күүһүртүбүт, күммүт быатын уһаттыбыт, төлкөбүт түһүн уһатаммыт, үчүгэйдик үрдүк сэбэки үөһэ 12 халлааммыт айыылара бука бары биһигини үтүө харахтарынан көрөннөр, сүрдээх үчүгэйдик илдьэ сылдьалларыгар анааммыт ити хулганньыы диэн сиэр-туом ыыттыбыт. Ити кэлин өттүгэр биһиги имтыы диэн обряд аал уот нөҥүө бу иччилэрбитигэр хайыстыбыт, аал уоппутугар бэйэтигэр үҥтүбүт, сүктүбүт уонна аал уот нөҥүө сир-дойду иччитигэр, хара тыа иччитигэр, үрдүк хайалар бу араас сиртэн тиийэн кэлбит бу туундараттан, хотугу муустаах муораттан тиийэн кэлбит дьоннор бука бары манна бэйэлэригэр бу киилэргэ анаан ол иччилэрбит куруутун көмөлөһө сылдьалларыгар биһиги эдэр ыччаттарбыт ыал буоланнар элбэх оҕолонон эбэҥкилэри элбэтэллэрин туһугар онно сиэр-туом ыыттыбыт. Ити кэлин өттүгэр дьэ бу биһи Кэҥкэмэ үрэх үрдүгэр Тоҕуһан ордугуна икки сыллаахтан ыла ыытабыт. Ол аата бу быйыл 20 ордугуна, эй, 30 ордугуна үһүс туохпут бырааһынньыкпыт буолар. Онон биһи бу дьэ Кэҥкэмэбитин куруутун үөрдэ-көйүтэ киилэргэ эмиэ киниэхэ кини Кэҥкэмэ иччитигэр анааммыт эмиэ бу көрдөстүбүт. Куруутун биһигини үтүө харахпынан көрсөҥҥүт манна биһигини бырааһынньыктата сырыт диэтибит. Ити кэлин өттүгэр Элловка диэн бу сиэри-туому оҥордулар. Ол онно хас биирдии кэлбит киһи бу эбэҥкилэр, республика эбэҥкилэрин аал уотун иччитин харыстабылыгар, көмүскэлигэр киирдилэр. Итинэн киилэр бу бугатын атын даҕаны дьоннор төһө даҕаны манна тиийэн кэлбиттэрин иһин киилэр бука бары киилэргэ биһиэт эбит Сии эбэҥки буоданньы диибит. Ол аата эн эмиэ эбэҥки буоллуҥ. Эбэҥки бу аал уотун иччитэ эйиэхэ куруутун көмүскүү харыһыйа умайа сылдьыахтын диэтибит. Бу бакалдын дьэ сылтан сыл хайдан иһэр. Холобура 23 сыллаахха 22 сыллаахха Өлөөн улууһа ыыппыт буоллаҕына. 23 сыллааҕыны Эдьигээн улууһа ыыппыта. Онтон бу дьэ бу 24 сыллаахха булуҥнар тэрийбиттэрэ. Букатын наһаа үчүгэй эбит. Онно бу культура үлэһитэ, үлэһиттэрэ үксүн сүүрдүлэр-көттүлэр ити наградаҕа бүтэһигэр Министерство Арктики уонна Министерство внешних связей диэннэр культура үлэһиттэригэр туох бөҕө туттардылар. Ити оҕолор бу букатын эрдэттэн кэлэн бу отун охсон, аны туран күөс өрүнэргэ сыалай түөт туох оҥорон, ачаах оҥорон, аны ити Кэҥкэмэҕэ киириигэ кирилиэс оҥорон, сооружениеларын эмиэ сутаттаабыттар. Ону буоллаҕына ити дьэ Бакалдыыны бу Кэҥкэмэҕэ ыытарга Өлөөн улууһун баһылыга эрдэ барбыта Иванов Александр Степанович диэн. Ол кини килииш бырахпыта. Биһи эбэҥкилэр эмиэ бэйэбит бакалдыыммытын ыларга сирдээх-уоттаах буоламмыт ыытарбыт буоллар уонна ыытар улуустар сылын аайы тупсаран биэрэн истэллэр наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн. Онон буоллаҕына бу дьэ итинник быйыл ити ураһалары эҥин тутаттаммыттар маһынан. Ол гынан баран кэнникитин өссө ити Андросов маҥнайгы аан Анабаар улууһун баһылыга Николай Андросов Николай Егорович Холомо диэн, Голомо диэн ту эбэҥкиитэ конусно-образный юрта охотников и оленеводов диэн. Бакалдинени встреча лето диэн. Били кинилэр туохпут хайыны көссүү. Кэҕэ эттэ даҕаны уже кумаар түһэ илигинэ кинилэр туохтарын хаҥа дьылларын көрсөллөр. Онон буоллаҕына бу көһө сылдьар күнү эргийэ батыһан көһөр дьоннор хаһан баҕарар инник туохтаахтар. Өлөөн уулдьатыгар холобура ол холомону туппуттара букатын биир да иһинэн хайа барбакка турар диэн ааттыыллар. И Горбив Фаина Матвеевна, Куягер Хунадитин Бихим. Меня зовут Фаина Матвеевна, я дочь рода Пуягеров, Биэмэм Ингнадук, Бакалдындула, Галядин Бакалдындук Гиркилдуви, Этнилдуви, Амтылдуви, Антылдуви, Аят Нгынагин Бакалдын, Гороя Бидектин, Куңакарвы Уириденыл Нгынактин. К. Аямамат Нгынагин Бакалдын. Откуда вы? Я с Иенгры, да. И хочу пожелать всем гостям, своим сородичам, долгой жизни, хорошей жизни. Пусть идут вперед, Я люблю ну, тебя, Сигуя. вырастая своих детей Спасибо хорошими. за сына. С праздником, Бакалдын! Колесова Светлана Дмитриевна, Богучар Секундара Дмитрий Хунат по-венкийски. Я спою вам песню о матери. Миннинми сомаяврин, симинияя энинми, миньенинми, аяптем синеве, мевандубикель окинда. Миньенинми сигун геченси, нямалгидяны налалди. Миньенинми аябдем синеве, мевандубикель окинда. Ото эбэҥкиилэр мустар билсиһэр дьон туох сирдэрэ буолуо Бакал диэн онно көрсүһэллэр эҥин онно дьэ билсэллэр бэйэ-бэйэлэрин бу биһиги бу курдук бу. Ото мин Розалия Егоровна Николаевабын 33 сыллаахха 25 июльга төрөөбүтүм. Сугун сугуннар үүнэллэрин саҕана төрөөбүтүм тыаҕа. Онтон тыаттан ото бүтэн баран уже сэрии саҕаланарыгар уже оскуолаҕа үөрэнэ барбытым. Онтон түөрт кылааһы бүтэрдим, сэрии бүтүөн бүтэрин саҕана түөрт кылааһы бүтэрэммин онтон дьэ уже үлэһит буоллум, үлэлээн бардым. Онно-манна үлэлии сылдьабын, оппоромпуос устун, эҥин устун, олох онно урукку. Мас кэрдиитигэр эҥинигэр оччоҕо дружба аачин или ҥаалыт бии ҥаалыт бии һугуҥнанни дьолдоҕоҥнонни хайытаҕын эҥин дьоннук үлэлии турдум онтон кэргэн тахха бараммын кэргэним эмиэ ыстаада туга үлэһитэ маамам паапам эмиэ ыстаадаҕа үлэлии турбуттара маамам биригэдьиирдиир этэ ыстаада дуу биинаан мааманым маамабын кытта онно бииргэ Оннук же аҕыс оҕолоннум, кэргэннэнним, эбиэт ыстаада буолла. Кэргэним ыстаадаҕа үлэлиир буо. Мин ханна барыахпын эмиэ оҕолорбунаан аҕыс оҕобутун дьэ таскайдыы-таскайдыы үс бэйдээх оҕону таһа-таһа ыстаадаҕа үлэлээбиппит. Кырдьыахпар диэри. Ото эбэҥкиилэр мустар билсиһэр дьон туох сирдэрэ буолуо бу. Бакал диэн онно көрсүһэллэр эҥин онно дьэ билсэллэр бэйэ-бэйэлэрин бу биһиги бу курдук бу.